komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Art Tayhupon Ariay. Atensyon sa mga luyag magbiyahe padulong sa Cebu. Now, ang ila governor, nga si Governor Gwendolyn Garcia, nagpagwa iya sang executive order nga nagapabaskog sang mga guidelines and requirements, ina-travel guidelines kung ikaw luyag magsulod dito sa Cebu. Aksyon Radio. Ginpermahan ini tinalikdan nga Sabado ni Governor Gwendolyn Garcia ang executive order nga kung ikaw naghalin sa mga lugar, no? Sagwa sang Cebu katulad diri sa aton na Negros. Di ko magpadulong kato sa Cebu, may ara kagi dapat, no, sang negative nga RT-PCR test result, no, negative nga reverse transcription polymerase chain reaction test. Kinahanglan mo na test result. Amo na subong ang requirements. And at least 48 hours before sang imo sining nga pag depart o kung paglakat padulong sa Cebu. Aksyon Radio. Kag kinahanglan siling nga may araman sang patigayonon ang Department of Health pagkandak sang rapid antigen test sa tanan nga mga puerto. Grabe man ang Cebu, no, sang timpo sila sa ila to yung sang una bala sa aton, di may mga nagalinusot piya padulong ni sa aton, halin sa Cebu, although nga ting Cebu, if you remember, muning isa ka lugar sang una, nga may pinakadako nga kaso outside Metro Manila. Aksyon Radio. Di subong grabe pagalong sa Cebu. Now, diri sa aton sa bahin sa Metro Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, mapati kamo ang mga record, yapon nagapakita nga may pinakamadamo nga nagwa nga positibo nga kaso sa COVID. Amo ini ang mga nagakadto sa mga party and gatherings. So, mensahe sini, at least siguro, amo ning dapat tutukan taho. Kag ano nga mga regulation ang dapat man nga himuon naton ang pamangkot sini di magluwas abi sa 24 and 25 nga iniya desisyonan na sa mga mayors nga wala na dapat sang mga resort and beaches nga magabukasin ang pizza o San Juan abi o tiambot kon may-ari pa ni in the coming days nga mapagbag-o sa aton sining nga sistema kag travel guidelines, especially Bacolod and Negros Occidental. Kabalo ka every 15th and 30th mo na ginabantayan ta mo base balahaw nagulpiada mayara desisyon ang presidente kag magambal siya karon abiya ang Bacolod abi kang Negros kaya pertigin ang tirasay siyang kaso nyo dabi i-elevate naton sa medyo mataas ang quarantine community quarantine status. Aksyon Radio. Pwera palayo lang, no? Pero believe ko niya sa governor sang Cebu mo puwerte ya kung kaisa do ka konflikto pa sa National IATF ang ginapagwa nga mga desisyon, pero at least nakita naton nga may panindugan siya iniya para sa proteksyon sa mga pumuruyo ko diri sa Cebu. So depende na sa inyo da, pero siling niya ako yung nagapati
based sa recommendations ng akong mga health expert diri sa Cebu, nga kinahanglan amo ini ang amon himon. Amo na yung dapat niya palakpakan ng mga opisyalis. Ngayon na ba lang, kung ano nakita nila, nga dapat among ipatuman sa ila lokalidad, among himuon, no? Ngayon na may mga inisyatibo nga mga tikang, nga at least ginapaminsar, agod di mabutang sa ital-ital ang ila nga mga residente. Aksyon! Aksyon! Radio! Ditri Bayo, dako mabulig siyang ditri. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit.
Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga Kuano pamira sa mga Chinese di sa pungsod Pilipinas. Ini yung mga nagkaradakpan sa operation sang government troops, PDEA in particular. Tinigakita imo sa separado nga operation. Duha ka mga Chinese national na kuhaan, diyo ang isa na recoveran 257 million pesos nga balor sang Shabu sa bahin sang Paranaque. Grabe si Shishon Cheno. Diba, kunwara sa bahin sang nagatinad dira siya sa bahin sang Binundo, no? Sa Manila, kag tinatigayon ang transaksyon, may lang gani kay yung transaksyon niya mo to ang ginagamit niya po sure buyer bla. Action Radio. Nakontata, din kakita siya naman. Pero gamay lang na 257 million ang ikaduha nga operation o kung separado nga operation. Ini ang 795 million pesos nga Shabu nga na-recover sa isa pa ka Chinese national nga si Mankok Wong alias Jose Baluyot Wong. 38 years old pa lang, din kakita si mo yung amo niya kadamo sa mga Shabu nga ginatago niya yan. Action Radio.
Tayong pamangkot sinidri na ning huni sang karon nga administrasyon nga duga pinagusto lang ng mga incheck niya sang baligyanay siya budi sa ato now. Aksyon! Radio! Kon ini nga mga sahi isang illegal drugs ginpasulod diri sa aton sa Pilipinas. Ti ko mo Chinese national siya puta malun sa China nagalini. Di ba? Nakita ko bala sa mga TV shows, reality nga TV show dito sa Amerika, sa Mexico, ngang airport nila tiya purti kay stricto, nga bisan ang imo ginabitbit nga illegal drugs, ang iban to kundi way pa bala ma-process na sulod sa mga energy drink kagunano da, ma-detect nila mo. Grabe. Ang mga cocaine, ang mga shabu, actually cocaine kalabanan sa ma-recover na. Tisiling ko diri sa ato na ni man. Kung stricto gid man sa mga airport ang pag-monitor sini, hindi ayhan. Diri sa Pilipinas, may ara gid man laboratoryong ginahimuan las ni. Aksyon! Radio! Apisar sang puwerteng nga kampanya sang karon nga administrasyon, ang klaro diri nga manifestasyon, ang problema sa illegal nga droga wala gid mahatagan sang nagakaigo nga solusyon. Aksyon! Radio! Linibo na ka mga Pilipino ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary. May nakita time, standby na sa masunod nga programa upod kay Aksyon Boy Duran kay Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Balita Morning Edition sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Kung naman Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.